театральных деятелей России, артист балета Национального театра танца имени Зверева Кылуола Афанасий Афанасьев. Конечно. Но бу Сунтаар оҕолоро Сунтаары мин наһаа сүрэх саныыбын. Мин Сунтаарга элбэхтэ кэлэ кэлэ барааччы баһыйныына кэлээччибин. Манна Сунтаарга буоллаҕына мин Кыыл уола диэн Кыыл уолу кытта сибээстээхпин. Кыыл уол аатын Үҥкүү театрыгар үлэлиибин. Мин буола эһиил алта уоммун туолабын. Онно төрдү биэс сыллаах айар киэһэбин оҥоробун театрга суруйуолаамда. Онон буллана мин билигин бу үлэлии дьабыт син биир кэлэ кэлэбит барабыт өһү араанай туох событиелар устун оҕолор хаһан баҕарар мин кыра оҕо эрдэхпинэ детсадтан быһан күтүүм бу билигин бүөн тоҕус саастаахпын октябрьга бүөн тоҕуспун толбутум Мин биэс сааспыттан быһан күтүүбүн. Биэс сааспыттан. Мин булан детсадка Тааттаҕа сылдьыбытым, Ытык Күөлгэ. Онно фортепиано тыаһыгар маннык эмиэ шортиктаах, футболкалаах, эмиэ туохтаах киирэн фортепианонан киирэн маннык спортивнай курдук оҥороллор. Ол Сэбиэскэй Союз саҕана. Онтон да мин билиҥээҥҥи дылы бу бүөн тоҕуспар да үҥкүүлүүбүн. Хаһан даҕаны мин утуйуу бардахха утуйан дуу, чэйдии олорон дуу, оннук диэн олох кэрэдэхпиниттэн оннук мин бэйэм 15 сааспыттан Санкт-Петербурга балетная школа үөрэммитим, академия танца именно. Онно онтон саҕалаан үрдүк үөрэхпин Москватааҕы Московский институт культуры бүтэрбитим. Онтон да бу олор биһи бэһэҕэ киэһэ Дьокуускайтан алтаҕа хонунан бараммыт баян аннаа кэлэн ханыыгын дьоннору кытта баран көрсүөх көрсүөх гыныппыттара үҥкүүлүүр оҕо мин кыра дохпуттан хаалан баатарбар да ханыыр этим хайаан даҕаны мин үҥкүүһүт буолуом диэн ол иһин эттэҕэ дии регалиябын эттэҕэ дии народный артист заслуженный артист ол барыта ол утуйа сыттаххына кэлбэт Үлэлээн, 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 айаннаан, аан дойдуга мин бу кыыл уола оһуорун үҥкүүтүн түөрт уон дойдуга көрдөрөн кэллим сахалар диэннэр. Ону этэллэр, сахалар диэн бааллар эбит дуо? Ол үҥкүү узору диэн бу узору хайдах маннык хайыыллар эбит дуу диэн маннык омуктар барытын көрөллөр, онно ыйыталлар. Онто була бу теманы элбэх конкурска кыттар ыытыччылар миэхэ тахха сылдьыбыт сыраатта мин маннык хореограф хаһан баҕарар ыйытыахтаах консультациялаһар биһи да билигин ыйытабыт да бу үҥкүүнү ламбарын ханан связкалиэххэ хайдах киллэриэххэ бу бразильскай үҥкүү чоҕулу да мин өтөр дьаммын Москваҕа үүнэр дьаммын булан бу сахайдан баран Аҕылан аҕа сыллаахха биһи оҕолорбукку ону диэн нууччалары кытта атын омуктары кытта Бразильскай үҥкүүгэ күрэххэ сылдьыбытым чемпионатка. Онно биһиги алта режиссер үҥкүүтүгэр киирбиппит. Наһаа ыарахан үҥкүү Бразилия. Бу сылаас дойду ыраах биһигиттэн ыраах климаттаах. Ааһа. Ол туга бу туга Онон оҕолор биһиги олох сүрэҕэлдьээмэн, Дьоннорбут тылларын исти. Мин маамам билигин да баар, билигин көтөккөбүн маамам диэн кэлбитим. Эдэр дьону кытта ыттахпына мин боростуой идэлээхпин Мария Алексеевна диэн. Эдэр наар кырыстахпына дорооболос, дьоҥҥо оҕолорго кырдьаҕастарга барытын үчүгэйи баҕар диэн кыра оҕоҕо эттэхпиттэн хаалан хаалбыт кини эппит тыллара. Онно мин нуучча оҕолорун кытта үөрэммитим, нуучча педагогтарыгар олор самый главный культура диэн. Хаһан да хойутаабат буол, хаһан да үчүгүк танна гынан биир артыыс олоҕо диэн, конечно, арааһынай, онно биһи барыта үчүгэйдээх. Айан бүгүн буолабыт туох буолар это Кубок России диэн. Э, Кубок Якутии. Ол онно эппиттэригэр мин баспараҕын диэбиттэрэ, онно айаннааммын кэллим, онно как раз эйигин вообще көрсүнү көрсүүттэн үөрдүм уонна Российскай туох бар Кубок России диэн үҥкүүгэ үҥкүүгэ хайыр улахан фестиваль бар. Онно була бу ол Кубок Якутия диэн кэлмин манна жюрига дьүүллүүр сүбэҕэ кэллим. Онно миигин бу Айгуль Диаданс диэн ансамбла миигин куоракка аттахпына иллэрээ күн звоннаабыта оҕолорбун кытта кэлэн көрсүһүөн дуо диэн ону мин сразу бу айаннаан кэлээт да бу айгуль ыҥырбытыгар Диаданс ансамблы кытта көрсүһүүм кэлэн кэлэн турабын онно кини киниэхэ маннык көрөн консультация курдук маннык кэпсэтэһэн оҕолору кытта көрсүһүүгэ диэммин кэлэн. турабын Сунтаар улууһугар, Сунтаарга. Үчүгэй баҕайы күн, күннээх күн, үчүгэй Сунтаар сирэ наһаа үчүгэй көрүстэ, алгына сибиэһэй, дьоннору үөрэ-көтө сылдьаллар, оҕолору өссө үчүгэйдик бу көрүстүлэр. Үчүгэй түстүбүт. Онно бүгүн киэһэ Кыыл Уола аатынан центрга, культура центрыгар түөрт чаастан Кубок Якутии диэҥҥэ олорон эрэ Сунтаар оҕо дьоннорун талааннарын көрөбүт үҥкүүгэ. Оннук. Биһи международный күрэххэ барыахтаахпыт Москваҕа, онно Кремлевская елкаҕа сылдьыахтаахтар. Бүөһүн бэс оҕо сылдьыахтаах Кремлевская елкаҕа, онтон бу күрэҕэр 32 оҕо кыттар. Онно бу спортивная ламбада диэн туруорхатын, акробатическая ламбада, вернее. Ону Афанасий Афанасьевтан бу күһүн ыйыппытым дии. Хайдах туруорабын диэмин, ону как раз по воле судьбы бэйэтинэн тиийэн кэллэ. Онтон наһаа үөрэбин. Билигин бу холор сыыһаларбын или тугу өс эбэн биэриэхпин хэбиин били. Сөп, конечно. Ыйтаары. Оннук иһи саамай сөпкө хайаабыккыт. Ол ити ламбада, ити спортивнай да ламбада ити туга инник мин өссө көрө иликпин. Бу международный даҕаны маны ареналарга да ону итинник кэлэрбиккэ үчүгэй хоту дойдуттан хардаах иттэн ламбада тиийбитэ это олус үчүгэй буолуо холобура этиэхтэрэ хайа бу вы северяне и вдруг у вас ламбада инник дьэн инник дьэннэр наһаа ыйыталлар этэ журналистар онон үчүгэй баҕайы идея үчүгэй баҕайы проект онно оҕолор бу саха оҕолоро тиийэннэр Кремль дыбарыаһыгар Саҥа дьылга елкаҕа тиийэннэр үҥкүүлүүлэрэ Диаданс бу Сунтаартан Диаданс ансамбль үҥкүү акробатическай студия спортивно-акробатического танца. А, студия спортивно-акробатического танца тиийэн көстөллөр олус үчүгэй. Ону үчүгэйдик маннык сырдатыахха наада. Атын оскуолаларга, атын улуустарга маннык туох опыт курдук, маннык туох курдук биэриэххэ наада. Потому что мин аһынахпар маннык спортивно акробатическай туох деген сахарыгар хайахтар буолар. Спортивная школа, когда Чурапчыга иһин даҕаны оннук хох Түөппүт тохоспут эрэ. Онон үчүгэй. Маннык ону хореограф механик обращается гыммыт бу кини спортивнай акробатическай була ди. Хореограф да хореографтар деген ити тохтар өрүс идиң дэҥэрдэ бу Вилюйскай бу кини маннык обращается гыммыт олус үчүгэй маннык холобура үҥкүүккэ. Ити биһиэхэ эмиэ Ол аата биһиги туохпут, ааппыт, суолбут, үҥкүүлээбиппит туохпут маннык эдэр оҕолорго хаалан наада. Онно эдэр оҕолор билиэхтэрин наада Саха сирин артыыстарын, Саха сирин үҥкүүһүттэрин тем более. Оҕолор билэ улаатыахтарын наада. Ол аата духовно, онно эстетически духовно хайдаллар. Ол атын артыыстары билэллэр ол омук киэннэрин да, а Саха сирин киэнин эмиэ билиэхтэрин наада диэн мин тоһоҕолуубун. Онон махтал. Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Никакие. Раз, два, три. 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 Молодцы. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Оҥордулар. Корпусун эмиэ. Раз, два, три. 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 Раз, два,